nelitum Asap chinghai chot lo dema. Langpher. Chinghai chot la, lalai bang pake ko. Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lalai bang tengler si donaki. Ingdeng 31. Asap kekek do ko solo. Pini kechengsi asai. Lapu-an aphi, aphi ram tethak, aphi, aphi. Donri Kangpu asai abang. Aphi ram tethak, alang ke juga ekdom lapu dahu, donri nasi ram dia. Aphi ram tethak. Asai tin kepangcheng ponji aphan. Oh, aphi, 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 aphi. Ekdom jo. Apu, nasi de, le rom. Honsere, ahem kangpu pen chenglok, kaprek kaprek asai nelitum pini pen pangcheng ponpo. Lapen nelitum ningthe, lapen ke Arnam along ta hirjume chohanglo. Chetheklongle det nangpo lapu, nang chelangpo chetheklongle det nangpo. Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso katalon mesen me-et pen nelitum talon pon thekji. Athe non nelitum kemang ateng kechepate dunji asan chom atum an tame nangle-iklaplo, methang methang Honsere ahem along nangle-iklaplo. Lasi penap pen abangke ilitum Karbi ajutang Central Committee pen kapingkhat ateng pen ilitum asontin amung along an tame kachepate ponji pachesik. Honsere abangphu bangphi ta vanglo ho. Meri kangtung. Roksi vanglo, dak Langpher ilitum arat, kachinghon Langpher arat do-an labangso ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ahong klam along nangchetongdun pen alir alam, alir alon nangpidunji aphan neli alanglitum aphan choningri ponlo. Lapen ke penap ilitum alohi sarpo kachopha pon, ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akehai alanglitum sitame ladak nangpale-ikpo. Lasi penang ilitum thekponlonglo, chuneng kachingvai ateng ilitum prekjak prekjak ahormu ilitum kachepate pen chenglok, ilitum kelang ason amung sitame ilitum ladak kaprek kaprek sub committee pen chenglok, alanglitum nangkacherap nangkachetodun ladak reception committee pen chenglok, lapen ke zonal, jasemet zonal committee atum alanglitum dode sangse bidi suri nangpidun pen pini ilitum kechengsi arni ilitum mesen pen ilitum pangcheng pon-iklonglo. La-an chotlo. Sir, Aphan neli hirjume ta pajir. Ta ningje verlo lapen kaita kachoningri dolo. Jasemet ilitum ove kimi atum abang. Ove kimi atum abang itum ilitum le jongsi Langpher MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along Executive Member Sir Madhura Bey, Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kangchotdun pen pini ilitum labangso ajai bebon methang jutang jubat kepangcho thekji aphan ilitum methang kepangtang thekji aphan neli lapuson arju keklem lake neli ta neli kopailo lapen ning arongpik lapen ke neli ladak non dolang penang an keklem kedam asai dolang penang reception labangso Honsere arong ru tangku ponji chikim kerang tang-et pen non nelitum Rohan Tokbi, reception ahem Langpher in charge mate Central Committee along nelitum ladak music permanent in charge mate secretary lasi ini presi bangso kedo kethak Honsere neli bor-i ponpo. Ning arong ru tangku ponpo. Neli kaita lapen alang ilong kecherap ponji Sir Bijoy Lekthe. Ladak henlo, ladak ke political alam ave, dhorom alam ave, Karbi ante Karbi. Isi dal also balate, labangso ajai me presi tangku pajut tangku. Aklam along henlo ilitum khei do-an atum an sitame ilitum ladak henlo chepaklang nangji adim bak. Ove kimi atum an sitame dak lo kecharlidun nangji. Lasi neli kaita puver, ilitum akesar atum jitu aporom puthi kepangcho thekji aphan ke ilitum ove kimi atum ta ilitum ardi pidun nangpo, kelangdun kekan pen chenglok kaprek kaprek kachepate ason amung an sitame ilitum ove kimi atum abang ke kabor-idun kenangsot. Lasi neli alanglitum ove kimi neli bong pen chenglok kadokave aphan tame neli choningrilo, jate ilitum labangso ajutang sining pirthe ruretik abang ke ilitum ajutang kaike pangcho pon thek nangji. Lalo pulo tangte ilitum akhei ta ansose angsong angkang an sitame ilitum Karbi akhei lo pu ansi monit atum nangchiniji. Sir, ilitum Langpher havar along kedamtang aningkan pen nelitum field visit dam ahut asan chom san chom along. Experience আৰু বেচিকেলি গোটেই ইউথখিনিক দেখি পেলাই ইমান ধুনীয়া এটা অৰ্গেনাইজ কৰিছে বস্তুটো, এটা নতুন মানে এক্সপিৰিয়েঞ্চ হৈছে। বেচিকেলি এতিয়া ইউথৰ যোনটো স্পিৰিটটো মই দেখিছোঁ, মই আগতে দেখা নাই। এণ্ড মই চবকে মানে including not only Assam, everybody from India, I would just like to welcome to Karbi Anglong to witness this particular festival. It's such a lovely festival with traditional spirit and traditional vigor. So I welcome all of, no, the people to just come and witness this particular festival of colors. সকলোতকৈ হাঁহি ধেমালি। আমাৰ এই যোনটো ট্ৰেডিশ্যনেল যোনটো কালচাৰ আপোনালোকে ৰক্ষা কৰিছে, B it in dress, এই পহখনেই হওক, আপোনালোকে চবেই ইমান ধুনীয়াকৈ ট্ৰেডিশ্যনেল এটায়াৰ্ছ পিন্ধিছে, B it ornament, জুৱেলাৰীজ, মানে you all R unified, মানে ন, গোটেইগাল একেলগ হৈ আছে। The team, অকল টিম স্পিৰিট বুলিয়ে নহয়, your identity, you all are holding your identity, that is the most important thing. বাইদেউ, আপুনি কেতিয়াবা কাৰ্বিৰ পোছাক পৰিধান কৰিছে? নাই কৰা। পৰিধান কৰিব কেতিয়াবা? বিচাৰিম। ইচ্ছা আছে? ইচ্ছা আছে। Thank you, বাইদেউ, আপোনাৰ পৰা। Thank you, thank you.